Underbone Open final hit mga lods. Underbone Open final. Hala, kagibuyan na mga idol. Ano yun mga lods? Tama na tol. Banat idol. Grabe mga lods, grabe ka abog, buhay makita. Abog pa mo. Perting bulbusa. Ambot tugasan na inaguna. Desert naman eh, desert. Ala, nagsinggita na sila, wami kita. Naragyo doon, naguna gyud, naguna. Longlong barba naguna mga idol. Ala, kagitira si Ronron. Banat mga lods. Tira. Alaka. Tira mga idol. Humahabol, humahabol. Banat mga idol. Grabe mga lods. Alaka kitira. Grabe ka power mga lodi. Ay, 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 man down, man down. Man down. Woo! Long barba, long una. Kadua na si Idol Ronron. Banat tol. Idol Ronron. Grabe mga lods. Grabe oh, ala bakbakana yo, ala. Banat tol. Banat mga lods. Ala. Itirahan ala ka. Hop, ya. Long barba, long una pa rin. Grabe. Kaduwag yan si Ronron guys. Grabe mga idol. Oy, katulo na si Pau Pau guys. Katulo si Pau Pau. Underbone Open final hit mga lods. Dire kaya punta sa desert. Desert. Banatol. Wow, banat mga lodi. Grabe kabog. Oy, 5 more laps to go. Long barba is still leading mga guys. Ikaduwa kaya po sa Ron Balidor. Ikatulo kaya po si Pau Pau guys. Oy, where's the rider? Where's the rider? Hala! Hala! Muntikan! Muntikan si Longlong. Muntikan si Idol Longlong. Dalipaw! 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 Banat Idol! Grabe kabog mga lods. Digin makita ang angay makita. Longlong barba oh. Longlong barba ng una guys. Kasunod na si Ronron. Doon lagi kayo. Halaka banat tol. Katulo si Pau Pau. Banat idol. Hala. Hala ka naligid mga lodi. Pagkasayang. Gaon na kaya Longlong. Banat idol.
kadua guys. Daplin lapit, daplin. Katulo si Pau Pau. White flag, white flag. White flag for Longlong Barba. White flag for Ron Balidor. Okay, white flag for Pau Pau guys. Muna pa rin si Longlong. Kadua gapon sa Idol Ron. Grabe nga banat dol. Anan si Pau Pau, nawala na. Ah, tura. Tura guys, tura guys. Banat mga lod. Daplin, lapper, daplin. Lapper na daplin. Checkered flag for Longlong Barba. Checkered flag for Ron Balidor. Checkered flag. Ala, gapas Pau. Agoy! Agoy, agoy. Agoy. Pagkasayang pagdalidal. Checkered flag for Pau Pau. Ang ikaw pa to. Ala, naipit yung tira sa yung ligid guys. Grabe mga lods. Moto, ikaw pa to. San yun?